Buen día, buen día, buen día. Opa la farra. ¿Eh? Con 50 años del SNT, ha seguimos en la lucha, he'ise ñañeha'ãrã pe ñanemba'éva rehe opa ára. Muy buenos días, ro'évo peẽme maitei chokokuekuérape, campesino, umi ohóta oficinaha rupi, umi ohótava hína mba'apohápe, kokuépe, umi oñamítava ivaka taha'e ha'évape g̃uarã. Muy buenos días a todos los trabajadores del Paraguay ñane retãme. Ñaiméma oñondive SNT, Sistema Nacional de Televisión kóicha penemomaiteívo. Ñane retãgua oĩva tetã ambue rehe. Umi jeiko porãve rekávo ohóva ha jeiko porãve jejuhúvo ou jeýva con esperanza ñane retãme. Chupekuéra g̃uarã ha'ese kóicha Buen día América, buen día Europa. Ko árape miércoles 7 de octubre ñaiméma karai octubre korapýre. Ha jaikérentema voi pe jopara umi aja'úkuri ñamondýi hag̃uáicha, péro ñakompartíma creencias populares Paraguáipe peẽ peikuaa peiméva tetã ambuére mombyrymbyry ajépa. Muy buenos días peẽme g̃uarã. Buen día Argentina, Brasil, Bolivia, Uruguay. Muy buenos días Venezuela, Colombia. Buen día Guayana, Guyana, Surinam. Chupekuéra g̃uarã peteĩ maiteimi. Ha upéicha avei amóngoty umi Estados Unidos, Canadá gotyo. Este día g̃uarã mba'e jaguerekóta. Ha ñane jaguereko ko árape Cámara Viajera. Ohókuri pe cordillera gotyo ambue henda rupi ha jaikuaamíta umi mba'e umíva. Ha upekuévo avei temimbo'ekuéra Derecho Intelectual he'iko ñandéve. Jaguerekóta upéicharõ alumnos de Derecho, una Fátima Jiménez, Felipe Peralta, ñañe'ẽmi hag̃ua los derechos intelectuales. Mba'épa upéva, mba'eichapa derecho intelectual piko ha'e derecho de autor, ajépa umi creativo-kuéra, poeta, compositor, intérprete, mba'e la derecho intelectual. Péva pio pe ñainventa hague rehe, jacrea haguére, mba'éretepa. Ha upe ñañe'ẽta hendive-kuéra upéicharamo oĩ vove ñanendive. Ha upekuévo ko árape g̃uarã jahypýita tavarandúpe con un poquito de folklore, jaguerekóvo Petty Acosta y su grupo Exceso de Amor. Muy buenos días, chupekuéra okompartíva ñanendive ko árape, ikatu hag̃uáicha jaguereko purahéi ñambojeguávo ko ko'ẽtĩme. Ñamoñepyrũna upéicharamo, ñahendúvo chupekuéra oguerúvo ñandéve Ha oĩmante ñanendie, ñañañua, ñahetũ pe máva jahayhúvape. Kóicha he'i ñandéve exceso de amor. Efaltáko ne ko'ẽvo. Es tu grupo Exceso de Amor. Efaltáko ne ko'ẽvo che ypýpe, nahendúiko ne ñe'ẽ pyhareve, ndahetáiko che jorave ipukavýpe, aĩchaitéiko ne ko'ẽ nde tapere, ofaltáko ne pohã ku asajévo, og̃uahẽvo ku'ihávo terere. Ndajuhúvéima vy'a ko yvy apére, tyre'ỹme ko ajesagui rire. otro tape. Nahi'ãinte ojerévo ko yvy. Nendive nahi'ãvéima ñuguaitĩ. Si total ahasapáma vy'a'ỹ. Ha taikónte aikomiháicha che añomi. Muy bien, muchas gracias. Pues un buen día, chupekuéra. Oĩvo ñanendive compartivo ko árape, Betty Acosta y su grupo Exceso de Amor, oĩháme. Teclado-pe Cristian Bogado, ha upéi katu mbaraka ha purahéipe Daniel Picagua, Aníbal Maciel, Fabio Mendoza, bajo batería-pe, ha Betty Acosta, voz líder, ikatúva ñakontrata chupekuéra 0985 77 47 15. Jaguerekovéta purahéi ag̃aiténtema. Ag̃aiténtema avei jaguerekóta oñe'ẽvo hikuái pe Claudio Jiménez ha Pa'i Benítez ndive Arroyos y Esteros-pe oho ñane cámara viajera. Ag̃aitéma jaguerekóta upéva upéicharamo avei. Ha Exceso de Amor purahéi rupive. Corte rire. Jahasava'ekue ñondive hepytéva kunu'ũ. Ahora con Personal podés tener tu primer smartphone prepago desde solo 269.000 guaraníes. Llévate ya un Huawei I330, Huawei I360, Samsung Pocket Neo, Samsung Yan 2 o un Samsung A4 Neo, sin plan ni contrato. Para más info, acércate a cualquiera de nuestras oficinas comerciales o comunicate al 021 217 7000. Personal, cada persona es un mundo. Estaba pensando una mañana que podría despertarte desde aquí, cantarte una canción acompañada de recuerdos imborrables frente a ti. Y será. Todos los días el país amanece informado y entretenido. Lugar. La mañana de cada día, el clásico de la televisión paraguaya. Nos despertará. Este ya el lunes por saludar hag̃ua desde el zoológico de Kay'uhápe. Heta la animal che renondépe hína una partida. Ha oĩ amoite audio-pe avei, ajépa, principalmente. Ha upéi oĩmbaite peve lo mitã. Bueno, péicha Kay'uhápe ñakompartívo ko ko'ẽtĩme ñaimévo. Areko ñane diccionario general bilingüe ha diario Extra rupive osẽva cada jueves 12 rupi. Osẽta en total hína. Ya cuatro más, ajépa. Ha osẽta hína cinco ha. Ág̃a upéi aiporavóta hyepypeguáva ñakomparti hag̃ua umi che amono'õva'ekue pype. Entonces, volumen 5 osẽta ág̃a jueves. Ápe ja aguerekóma amoñe'ẽ hag̃ua ahávo hína mbegue katu. Oĩma. Diario-kuéra aguerekopaitéma ABC, Última Hora, Crónica, La Nación, ápe areko jahami Última Hora, ABC, ADN, Alto Paranágui oúva. Ág̃a upéi ahekamíta ha ajuhúma voi katu mokõi pe hyepýpe akompartiséva penendie. Ha kóva katu, sí señor, señores, camarógrafo, amóa principalmente, oĩte oĩva hína, ha otros, cháke, eh, pende guatakarẽramo, pende guata okáraramo, pende cháke, ser infiel puede provocarte un patatú. 6000 muertes por año. Mba'e rupi upéva? Che ndachéi, he'i pépe osẽva, ajépa. Ha, este, ñañequebrantávy. Reguata okára ha repensa mante, che pilláta, ndachepillamo'ãi, ha ne korasõ okapúta, osẽta nde juru rupi. Mucho cuidado. Ikatu ne derrame, ikatu ne korasõ osoro. Entendé? Nde, nde ha'e hína che irũ, che renondépe reime areína. Bueno, ko'ã mba'e ãva osẽ diario-pe ha mba'éicha nañanetranquilota. Ñane nervioso la oiméramo upéicharamo. Entonces, peñeha'ãkena lo mitã ni péicha pende pende guatakarẽtei. Péante akompartise penendie kuri diario-pe osẽva. Ág̃a upéi ajuhúramo otra cosa-pe ahyekue'o pe diario ajépa hyepýpe oĩva hína, ág̃a ajuhúrente ñakomparti jeýta. Otro tema musical, japrovecha jarekóre ko'ápe peteĩ buen grupo ha ñane cliente tuja continuado ha'ekuéra ou hína ikatu hag̃uáicha jaguereko peteĩ temami. Grupo Exceso de Amor, nde rogaguýpe. Es tu grupo Exceso de Amor. Ajumi ningo ipaha ko ñasaindýpe, ko nde róga pepo guýpe añohẽ che resay. Hetaitéma vy'a'ỹ che ipykua ko mundo pýpe, ha nde siempre nde ñañágui ndereikuaái mborayhu. Sapy'áramo ikatu esẽmínte che rendápe, ha'e ndéve nde apysápe ahataha mombyry, porque che nerehe'ỹ naguantamo'ãvéima, ko'ág̃a ipahaitéma nemolestávo aju. Ko'ág̃a ahakuetévo ipaha ha'e jeýta, ndehegui che tyre'ỹta káusare aña chendive, opytánte nendive ambue nderehayhúva, ha che ndéve rese'ỹva tahánte tajeperde. Arroyo y Estero-pe katu oime la piña piko ja oĩma. Sandía oĩma Concepción-gui peteĩ maiteimi amo Abasto-pe che angirũnguérape ha ja'umimíma sandía hína. Oĩ sandia'i, sandía ha ñañeha'ãta pytã he'i ñandéve, oĩma la pytãva, oicha karai Cabrera-pe ha ambuekuéra upepeguáva. Ág̃a upéi asaludáta reko hína árupi asaluda hag̃ua chupekuéra upéicharamo avei. Ha upe gotyo, Arroyo y Estero gotyo, Cámara Viajera og̃uahẽ ha Fernando Ortega ha osyryry umi mbusúicha upe gotyo. Muy buenos días, mba'épa ereko che irũ? Buen día mante pehecháva kay'uhápe SNT rupive mba'éichapa peneko'ẽmi péina ore niko roju rojapo peteĩ tembiapo kuri en el festejo patronal de San Francisco de Asís táva Arroyo y Esteros-pe ha péina jahechaháicha de fondo ápe ñande tupao guasu ko'apeguáva mba'éichapa ikampanapu iky ipure pya'épe campana ha una de las pocas iglesias ja'éicha tupao omantenéva hína kóva ko tradición-pe Campanapu ajépa ha Arroyo de Estero-pe hi'ára San Francisco ha pépe rojúkuri Dionisio Lezcano-ndi katuáicha jahecha ñadocumenta ko'ã mba'e oikóva ñane retã ryepy gotyo. Ha péina jahecha ápe mba'éichapa la caballería oacompaña la procesión de San Francisco, jahecha los pa'ikuéra, monseñor, los servidores, en fin, la feligreses ja'éva chupe tapichakuéra ko comunidad ha ambueguáva oúva ko festejo patronal-hápe. Ha mba'e la cámara viajera orecorrekuévo ñane retã ryepýpe ojuhu ko'ã mba'e avei. Ha péina ápe ahecha monseñor Claudio Giménez ou omyakã kóva ko misa guasu ko árape ha iporãitéva ñañemongetami hendive. Mba'épa ere Dionisio jahasapyaite monseñor rendápe ndapépe oúhina ñañemongetami hag̃uáicha hendive. Bueno, le estaba diciendo al país recién que pareciera como que hay una gran competencia y no es así. Espontáneamente en cada parroquia hay un fervor muy grande con la visita del Papa, como que nuestro pueblo se despertó. Pareciera como estábamos dormidos allá pa, de repente, ¿verdad? Entonces, upe ñanembovy'aiterei iporã, la gente ovy'a avei, todo el mundo viene, los niños, los medianos, vamos a decir, los jóvenes, después los grandes y después los ancianos. Ha'etépe el Papa ñande visita rire, monseñor, que hay un nuevo despertar. Hay un nuevo despertar y yo le escribí al maestro de ceremonias de la Santa Sede que le acompañaba al Papa, que estaba siempre a su lado, agradeciéndole por todo lo que ellos nos enseñaron también a nosotros, porque están ¿verdad? Mba'éichapa organizaban la Santa Misa. Y ya oinga algunas cosas, pero ha'ekuéra omohenda porãve ñande kuri la ¿cómo se llama? Organización general. Ajépa pe iporã ko tembiapo este oikuaa monseñor ha hablando de San Francisco, ajépa digo el santo de la naturaleza oje'e ichupe ajépa qué ejemplo ajépa raka'e ko santo para la para los fieles de este tiempo. Ha'éngo hermandad memete oĩ, hermana luna, hermano sol he'i, hermana naturaleza, péicha memeténgo ha'e. Tekotevẽ jahecha jey pe película Hermano Sol, Hermana Luna ojapo porãitereíta ñanderehe. Y también hay películas modernas nuevas que tratan sobre la vida de San Francisco y Santa Clara. Ikatu jahecha ahí péa ramoite ojejapókuri. Iporã ne rembiapo heta monseñor, pero por lo menos rome'ẽ agradecimiento mbykymi ñemongeta haguére ndive kay'uhápe g̃uarã ha og̃uahẽ mbo'ehára Ramón-pe pe estampita iporãitéva regalar akue chéve Papa ra'anga. Siempre vio pe kay'u upépe oñondivepa. Ha pépe ore roiko vai la ore ka'yguáre, pero en el buen sentido, sino para mantener la tradición. Oiméne pe ka'u mba'e. Aguyje monseñor, muchas gracias. Monseñor Claudio Giménez ha ápe jahecha oipytyvõ mbarete ichupe hína párroco ko'apeguáva, pa'i José Asunción Benítez, aguyjémante ichupekuéra upéicharamo avei por lo menos ápe pa'i José Asunción muchas gracias avei hetaite ne rembiapo ahecha ha iporã la actividad ko árapegua. Así mismo es, hay mucha efervescencia, hay mucha participación. Este año hemos recorrido con San Francisco en las compañías y ha sido todo un éxito, hay un fervor y una conciencia de comunidad. Un regocijo ja'e chupe porque aréma ndojejapovéi peichagua tembiapo oho hína ha'ete ku jake nunga pero ko'ág̃a japay jey. Así mismo, peichaite, peichaite, oĩ peteĩ despertar, oĩ peteĩ deseo de participación y la iglesia ofrece ese espacio, la parroquia también, a los niños, a los jóvenes, todos tienen algo, un lugarcito de servicio. Aguyje ndéve pa'i ha ne pytyvõharakuérape avei ha que siga la fiesta y su fiesta espiritual en este caso. Sí, fue un éxito total y muchas gracias a ustedes y saludos y felicitaciones a todos los arroyenses que estarán viendo también este programa después. Néi kóicha ñamboty upéicharamo mañami Dionisio ipuruka chépe ha tahechakami mba'éichapa nde po'aitéiko ko este día Arroyo Estero-pe ojú ave Monseñor Claudio Giménez Dionisio-pe orregala peteĩ estampita del Papa Francisco ajépa ha falta lentomo'ãiko Dionisio-pe ko'ãicha mba'e oiko hína kuri aikose lentoma ajépa pero muchas gracias a la comunidad de Arroyo Estero oĩva de fiesta patronal ko árape upéicharamo opavaete g̃uarã teĩ vy'apavẽ. Jahajy jaipóramo mbo'ehára Ramón rendápe ha ikatu'ãicha ñakontinua jahávo kay'uhápe rembiapo. Aguyjémante. Pya'etéko ohasa ñande hora jepa he. Pende forzápa peẽme, hora pyahúpe ñaime ko mitã voive ha pya'eve. Jeva, ya ñapu'ãma arã. Ñande campesino umíako Jajepokuaa jepa voi ñapu'ã, péro ñandeforsa. Umi ohóva'erã oficinaha rupi kena pemañamimína pende hora pyahu rehe, ani peneganambáti. Ha voive ñapu'ãrã jepa jaaprovecha hag̃ua ko tesape, la luz del día, he'íva ñandéve hikuái. Upéicha, cheforsa che aĩ ha amoñe'ẽmo'ã peẽme algunas cosas ajuhúva ápe ha ko diccionario-pe, upéinte, upéinte upéicharamo avei. Jaaprovecha ñaime rehe. Exceso de amor ndive ogueru ñande ambue. Ha ehayhúke ne ñe'ẽ, ehayhúke pe ne retã nde purahéi. Entonces ikatu ere, Che chúko la che ñe'ẽ guarani rehe, che chúko la che jerokýre, che purahéi rehe del Paraguay, ajépa. Térã ikatu ne mborayhu járare. Ikatu ere ha'ekuéra he'iháicha, ñande sýre. Jahayhu pe ñande sy, ñañeha'ã hese, ha'ekuéra he'i, Che chúko che symíre. Exceso de amor. Ko múndope ambotuichavéva este día hi'ára ko'ẽ, che symi ne memby nderayhúva ne rendápe og̃uahẽ. Tag̃uahẽ che symi ne rendápe tareko ne bendición, che ha'e ne memby nderayhúva con todo mi corazón. Sapy'ánte tetã ambuére mombyrete che ko'ẽ, guyramírõnte che aikoséva ne rendápe metaveve. El tesoro más grande en la vida chéve g̃uarã rokonde, che che chúko che orgulloso che symi ndeheve. Ndatopáiva mama umi aikoháre ahayhúva ndeichaite, apensando romyengoviáirõ durante que aikove, el tesoro más grande en la vida chéve g̃uarã rokonde, chéko siempre che orgulloso che symi ndeheve. Muy bien, péa ja, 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 jaguerekóma, pero jahamína diario-pe akompartiseterei ko ko'ẽtĩme jaikuaapáma arã mba'e mba'épa osẽ, dormir media hora menos. Ha justo ko'ág̃a voive ñapu'ã arã jepa. Al día sube riesgo de obesidad. ¿Eh? Entonces, pepu'ã porã pya'e voíramo. Jepa, pepu'ã voíramo, ndapeiméiramo pe Tupãpe pende kaigue guépe hína, pepu'ã voíramo napépe he'i ñandéve, menos riesgo de obesidad, o si no, pe Tupãpe umi kuréicha ñaime ñaína, entonces ja, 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 jakaru, jakaru ha upépe ñande pireguýpe osẽ, todo el tiempo rekéramo. Ereko voíngo nde, nde, nde rete ijehegui voi nemombáyma. Ha upéva pe, pe, mba'éicha je'e ñande rete voi ñanemombáyramo, péva iporã. Péro rekemiẽramo, che ate'ỹ akevéta, rekarga vosa rehe ora ikyrakuépe chicharõrã. Muy bien. Sí, señor, nde rete kichírõ'arã. Otro, otro diario. Osẽva ñakompartiha. Rojuhúnte ha rokompartise ko ko'ẽtĩme penendive, péro peikuaa porã'arã, cierto ko pe he'íva pe diario-pe osẽva. Ãva katu, ápe ñane retãme paraguayo no indígena oike pe universidad-ha rupi. Ha la indígena, ajépa, maestro indígena roikotevẽ he'i. Ha abogado indígena roikotevẽ he'i. Ha'ekuéra ikatu hag̃uáicha los indígenas oñorairõ pe pe hekoha rehe ha pe heko rehe. Ha péina mba'éichapa iñarandu ha oho pe ndaha'éi guarani. Ko'ã Paraguay jerére oĩva botánico pe ha mba'e. Se recibe en Cuba primer médico macá paraguayo. Ha pépe jahecha. Ha He'i desea mejorar la calidad de vida en su comunidad. Ha ohóta ikatu hag̃uáicha oipytyvõ umívape ha ha'e ohechapaitéta la prevención de la salud, ndaha'éi la curación añónte. Cúbaguio oguerúvo. Ha ãva iporã. Tohomiékena más cantidad de indígena, upéicharamo pe oñakonsegui'arã beca chupekuéra ko'ápe g̃uarã voi ko Universidad Paraguáipe térã extranjero-pe. Fuerza upe indígena Makápe, péicha ogueru haguére ko mba'e kóva ñane retãme g̃uarã, upéicharamo ko'ýte para ndaha'éi Makápe g̃uarã añónte, para todas las comunidades indígenas del Paraguay. Upéicha, ha pejapóke gimnasia, Mili piko oĩma información deportiva-pe, entonces pejapovimína pende gimnasia, chéko ha'e jepi peẽme pejapo péicha ha uno, dos, tres, veinte veces reguapyhápe reitykuakuévo, ndéko péicha ejapo. Heta mba'e la eitykuakuévo ikatu ajapo. Ha pe ápe, ha ápe eitykua ha upéi péicha ahecha hína. Ojapo porãta nderehe ko'ápe. Echa, ostirapaitéta ko'ápe. Ha ápe, péicha. Enohẽramo pe yvytu oĩva nde pulmónpe. Ajépa. Upéva veneno. Ajépa. Ha enohẽ'arã. Ekarga. Avei osẽ la veneno upépe. Oiko porãta pende rete, nde ruguy, ndaiporimo'ãi derrame, infarto, ha ku jaikuaa ave. Reikoitéta. 20 años más de vida. Mili Aguilera con la información deportiva, nendie che irũ. Ko che lívrope doce tomo rupi osẽta hína, pe diccionario-pe. Ita maratĩ mba'e he'ise. Pe congreso amoite Brasil-pe hína Itamaraty héra, ajépa. Toma de decisiones umíva reheguáva. Nombre del palacio, Casa de Gobierno del Río de Janeiro, Brasil, he'ívo ñande. Itamaraty. Ita jaikuaa ha'eha piedra. Ha ha'ekuéra mburukujápe he'i mbarakuja, guarani indígena del Brasil-pe. Ha ñande katu ja'e ko'ápe mburukuja. Ha ñande ja'e morotĩ, ha'ekuéra he'i maratĩ. Péicha jaguereko. Entonces, ita maratĩ he'ise ita morotĩ. Ko'ápe recopilación ajapóvo ko ñande libro Diccionario General-pe. Ha pe agueraha che réra, che amono'õ, derecho de autor héra upéva. Entonces, che amono'õ ko mba'e kóva ha afirmávo hese amono'õ, pero el pueblo el verdadero autor. Entonces, che kóva arregistrauka. Araha Ministerio de Industria-pe arregistra. Entonces, peichaite ani hag̃ua otro ou oplagia, okopia ko mba'e kóva. Péakena peikuaa upéicharamo avei. Peẽ pejapóramo ko'ã mba'e pe perekóramo poesía, pe cuento, música, taha'e ha'éva, perregistrauka va'erã. Hi'ã chéve upéva. Ha'e umi autor umía ojapóva creaciones. Ndaha'éi la poesía añónte hína. No, ndaha'éi umi Arte, omba'apóva pe artesanía rehe. O, o, opinta cuadro, ojapóva heta mba'e arte. Ha ore roju hína rohechauka hag̃ua la artista-kuérape ha'ekuéra orekoha derecho ha oĩha legalmente ojeprotegeha umíva. Muy bien. Péva derecho intelectual. Felipe Peralta, buen día. Mba'éichapa, profesor? Iporã che amigo, ha nde? Iporãiterei. Nde rova pytã ha'ete ku rekaru porã. Sí, ore rokaru porã. Locro, umía todos los días. Moõ re'u. Mercado-pe sapy'ánte. Ore'u mercado Sí, mercado número uno-pe. Sí. Sí, ahecha che dos platos ha mba'éicha. Moõpi omba'eichapa umía. Muy bien, buen día Felipe Peralta, ndéve che irũ. Mba'e diferencia oĩ derecho de autor del derecho intelectual? El derecho intelectual Ehupimie pene micrófono. El derecho intelectual es el conjunto de, de leyes que regulan mucho más allá del derecho de autor y conexos. Es decir, regula los patentes, las marcas, los diseños gráficos, los diseños industriales. Ha, ha umi regula. Marcas y señales pe umía oike pype. Pe vaka, vakáre oñemoĩ pe marcarã ajépa hendy hese ha upéi pe humbýre he'ikuévo hína. Oike ohese legislación, derecho intelectual. Ha umi compañero de derecho una orealiza hag̃ua peteĩ campaña de sensibilización y respeto y defensa de los derechos de propiedad intelectual les por primera vez en la universidad. Ha pe ohechakáta ñande ko'ã señores camarógrafos, qué pasa con mis derechos de autor he'ikuévo y conexos? Péva piko ojepaga ñandéve como poeta, músico, apape, jepa, intérprete. Pero oĩ otro hendápe, moõ peve ohupyty ko léi lo nunca derecho intelectual, Fátima? La el ley 1328 hína ha'e la oregulaba kóa. Según esta ley nosotros, o sea, se puede registrar esto. Cualquier obra. Cualquier obra. ¿Dónde cualquier se registra? Ahora mismo se registra en la DINAPI, que está sobre España. Mba'éicha he'ise la DINAPI? Dirección Nacional de Propiedad Intelectual. Pe oĩhaguépe Ministerio de Industria piko? Sí, pépe. Pe paraguayo americano renondépe. Sí, pe. Ha upépe ojehova'erã ojeregistra. Upépe ojehova'erã ojeregistra. Ojegueraha pe obra térã ojeguerahárã fotografía umíva mba'éicha hína, característica. Ha nde eho'arã egueraha ehecha noĩripa registrado nde otra obra ojoguáva chupe ha eho erregistra ha ehechapa umía ha upéi he'íta nde. Ha upéva amalisia ndojepagái. No, ne malisiái arã. Este, ko derecho intelectual piko ipyahu piko ko léi térã osẽpota, osẽma, peẽ pejapo, mba'e rupi alumnos del derecho una oĩ ko'ápe omombe'úvo derecho intelectual. Y nosotros estamos realizando esta campaña, ¿verdad? Justamente para proveerle a los músicos que no saben de esta protección que ellos necesitan, Sí, señor. ¿verdad? Para que el día de mañana ellos puedan en un 100% recolectar esas remuneraciones, que es el objetivo principal de la ley intelectual, ¿verdad? Bueno, la ley intelectual es nueva. La ley intelectual es del ¿Cuánto año tiempo tiene? 98. El 98. Sí, sería 17 años. Ha sapy'ánte umi artista-kuéra, artista del hierro, artista del, del barro, artista del intelecto poético, composición musical, taha'e ha'éva, sapy'ánte ha'ekuéra ndoikuaái oĩha protegido pe icreatividad, ajépa. Claro, claro, su ingenio, su creación, a priori muchas veces no está registrada, ¿verdad? Más allá que la ley prevé que desde la creación ya es propiedad de él, ¿verdad? No puede ser... Ha oĩ peteĩ libro-pe upe léi, oñenohẽ peteĩ librito ra'e térã mba'eichagua. Sí, es un pequeño, una pequeña, un libro. Ah, navépe, esa camisa irũ péva. Ha, ha pype oĩmbaite hína. Oĩmbaite chupe. Péiko ojerregala térã ojejoguava'erã. Ojejoguava'erã. Moõgui. Librería rupi. Librería rupi. Ojejerure'arã kóicha normativa sobre propiedad intelectual he'ikuévo. Bueno, ha pype oĩmbaite ajépa. Sí, Plaza del Palacio de Justicia enfrente se puede encontrar. Ko'ã mba'e ãva. Qué linda la campaña. Hetaiténgo che aiko Ley de Lengua. Pe ipyahu, Ley de Lengua ipyahuete hína. Ha socialización oje'e chupe. Jaikuaakãrã pueblo-pe. En diferentes compañía rupi cada semana che ag̃uahẽ. Socialización oje'e upévape. Ajépa. Ha peẽ por lo visto peñepyrũta pejapo ko mba'e kóva. Socialización de la ley. Aréma osẽ va'ekue ñane retãme ha sapy'ánte ndajaikuaa porãi iporãvarã peg̃uahẽramo diferentes departamentos ha pemombe'u pehóvo ko'ã mba'e ãva, pero pero máiko ohepyme'ẽta peẽme peẽ pepagarã hotel, pepaga este mba'e héra pe combustible, viático, pekaru'arã pejapo hag̃uáicha, pero ñaikotevẽ jajapo en diferentes departamentos, Fátima. Justamente nosotros vamos a hacer en la calle Palma, vamos a hacer el 17 de octubre el cierre de esta campaña, que sería llevar todo nuestro, o sea, todo lo que nosotros pudimos captar y hacer, qué sé yo, conciertos, mostrarle a la gente los volantes que hicimos para que la gente sepa que tiene protección sus derechos una vez que crea. ¿Dónde hicieron? ¿Dónde hicimos? Todavía no hicimos, vamos a hacer en calle Palma ahora. Pero van a cerrar. Vamos a cerrar. Y nosotros hicimos este proyecto, o sea, estamos haciendo, es un proceso que tiene 8 pasos. Nos dividimos en grupos y nosotros entramos y buscamos artistas. Y a estos artistas nosotros les entrevistamos y hacemos diferentes cosas con ellos, como para que ellos puedan saber y nosotros saber también, aprender también de ellos. Iporã kay'uhápe peju ha pe ñanderecha 17 departamento-pe hikuái, ñamombe'u chupekuéra jepe. Iporãiteva'erãngo pehóramo en cada departamento. Concepción-pe, Amambáipe, Canindeyúpe, Alto Paranáme, Itapúape, ha'ekuéra penerenduséne. Ha upéicharamo Paraguaygua jeýnte pente ojehechauka ha oñemombe'u. A los músicos, artistas, poetas de Asunción no más, ¿tienen previsto viajar al interior? A corto plazo todavía no, yo creo que para los demás años sí tenemos previsto, pero ya hemos visitado muchos intérpretes, músicos, artistas, a tratar de comunicarles que nosotros también podíamos asesorarle, ¿verdad?, a través, de forma gratuita, ¿verdad?, a través del equipo profesional que nos representa, que en este caso es el titular de la Cátedra de Derecho Intelectual, el doctor profesor Hugo Merzán Galli. Ha'ete che aína, iporãiteva'erã pehóramo. Gratuitamente se pueden acercar todos los músicos, artistas, escritores, pintores de la República del Paraguay para un mejor asesoramiento, ¿verdad? Che no que se puede tener. Oĩ porã pe ere aína. Todos los músicos que se acerquen. Ha peẽ, peẽngo la peho va'erã hendapekuéra. ¿Sabés cuánto cuesta de Concepción de Amambay el pasaje para venir? Los músicos están necesitando de la gente, ajépa, de ustedes, de un asesoramiento. Entonces peẽ pefacilita va'erã ha peg̃uahẽ va'erã traerle a los diferentes músicos de Concepción de Amambay de Ñe'ẽmbuku para que salga. ¿Sabe cuánto va a costar? A ellos cuánto le va a costar. Pero que de parte del equipo ohóramo mokõi es muy menos gasto. Y la necesidad tremenda, los músicos de Asunción, ¿eh?, tienen todo, se les da, pero los músicos del interior no lo tienen. Ha'énte che pe pende proyecto de socialización-pe pemoingemi'arã peho hag̃ua hacia el interior del país, tierra adentro, necesita de una socialización de estas cosas. Excelente, buena idea. Pe peguerahamína pe pende titular-pe ikatu hag̃uáicha peg̃uahẽ chupekuéra en el interior del país. Tenemos una página del Facebook, ya que ahora es más tecnológico todo, entonces tenemos una página del Facebook en donde pueden Consultar consultarnos allí, ahí, entrar y decirnos que tiene algún tipo de problema y nosotros vemos la posibilidad de irnos o de tratar de hacer, de interactuar tecnológicamente, digamos. Bueno, bueno. Oĩ porã, oĩ porã. Sería interesante actuar con las asociaciones de músicos, de poetas de Concepción. Ha peẽ peñemoĩ en campaña pejeporeka. Es fácil, vengan, es fácil, llamen, es fácil eso. Peẽ peñeha'ã peg̃uahẽ chupekuéra, a la Asociación de Músicos de Concepción, de Cordillera, de Ka'akupe, de Amambay, están todito organizados, pero les cuesta comunicarse. Faciliten ustedes. Podemos dejar un número de teléfono para que se comuniquen con nosotros. Sí. Y nosotros estaremos viajando, si disponen, ¿verdad?, nuestros profesores de cátedra, sí, a asesorarle a las personas que viven en los diferentes departamentos de la República del Paraguay, Boquerón, Concepción, Amambay, Guairá, y todos los departamentos. Dejamos el número de teléfono de celular, disculpen, 81835333. Todos los proyectos son buenos, pero Paraguáype g̃uarã jeýnte. Siempre pensemos en Paraguay, no en Asunción nomás. Entonces, jajeporekáramo pe campaña-re, hay más necesidad de saber. normativa sobre propiedad intelectual. Entonces ha'ekuéra ikatúta og̃uahẽ. Fátima, qué, qué, qué correo tienen? Acá tenemos el La correo. dirección que tienen, mail. En derechosintelectuales.una@gmail.com. Deja un poco allí, allí está. Derechosintelectuales.una. Peguerekopaitéta anota upéva ha upéi pe umi ontendéva pende apytépe toike, umi mitãrusukuéra ha mba'éva entonces toike ha pya'e penepytyvõta upénte. Algo más, Felipe? Una vez más, queremos invitarle a todos los músicos que se animen a confiar en este proyecto de jóvenes, ¿verdad? Todavía no somos abogados, nos falta un año, pero de forma gratuita nosotros queremos asesorarles a todos los escritores, músicos, artistas, para que se proyecten y puedan defender sus derechos a renumeraciones y nada, y así poder ayudarles, ¿verdad?, a los jóvenes de la Universidad Nacional de Asunción y dar nuestro grano de arena a la juventud paraguaya. No esperen, tapeho. Mba'e he'ise upéva? Asociación de Músicos del Paraguay oĩ ko'ápe, acérquense a ellos. Intérpretes del Paraguay, acérquense a ellos. De poetas, de escritores oĩ pe pejeporeka pépe ha peg̃uahẽ hag̃uáicha chupekuéra, ajépa. Ellos necesitan. Entonces, peho peẽ, ani peha'arõti peguapy ou pene rendápe. Ya para irnos cortito, Fátima, ¿algo más? Y queremos agradecer más que nada por el espacio que nos brindan y invitarles una vez más para que vayan a calle Palma al cierre de nuestra campaña y luego nosotros ¿Cuándo? vemos el 17 de octubre. Bien. Después nosotros vemos la posibilidad de viajar y acompañarles a la gente. Peju jeýke. Roju jeýta. ¿Eh? Roju Dentro de jey. un mes peju jey jahechami mba'éichapa oho hína Ya. ko situación. Oĩ Dale, porãpa? roju jeýta. Muchas gracias. Gracias. Mucha suerte. Dale. Gracias. Gracias, profesor. Che invitamíkena la guapy jave che renondépe pe mercado ja ja jakaru jave. Sí. Ani che te roinvitapa ha nde la che invitai. Peteĩ caldo de pescado ya Jakarúta. Ya Muchas jaúta. gracias, muchas gracias, muchas gracias. Fátima Jiménez-pe ha Felipe Peralta-pe jaha Derecho Intelectual ñañe'ẽnguévo sapy'aitemi corte comercial-pe ha ñaime jeýma Exceso de Amor ndive. Es el mismo jefe de todos. Yo quiero esa plata mañana. Y si no la tengo, voy a negociar directamente con esta vieja. Hay que demostrarles lo poderosos que somos. Resulta que los vatos que se hicieron la vueltecita se me voltearon y ahora quieren un rescate. He dejado que hagas y deshagas a tu antojo, pero todo tiene un límite, ¿me escuchaste? Vamos a hablar muy seriamente en cuanto regreses de Colombia. El Señor de los Cielos, de lunes a viernes a las 10 de la noche por el SNT. Hóva! Ha tuicha pe tipo de la Isaac. Ha pe kai'uhápe ko árape, miércoles 7 de octubre, ha ohokuete un tema Exceso de Amor, ogueru ñandéve otro tema musical. Ha ikatúva pekontrata chupekuéra 0985 77 47 15. Cristian, Daniel, Aníbal, Fabio ha Peti ogueru ñandéve ko rohe rohekaitéiko che sy. Silvana Jiménez, vivirás por siempre en nuestros corazones. Exceso de amor. Rohekaitereíngo che sy, rohechasete reseko'ẽ. Aisu'u hatã che rembe, aiko che rasẽ nderehe. Ahendútavaicha ne ñe'ẽ, ko pyhareve porãite. Tuichaite mba'e ñande sy, ndavy'aiete. rohechaségui che sy. Muchas gracias, Aguyje. Oĩhaguére ko árape ñanendie alumnos de Derecho UNA, Fátima Jiménez, Felipe Peralta, Derecho Intelectual ñañe'ẽ ko árape. Ha ág̃a jahecháne dentro de un mes ou jey vove hikuái ñamyesakãmie hag̃ua ko'ã mba'e ãva. Péicha avei pe Cámara Viajera ohókuri oñe'ẽvo Monseñor Claudio Jiménez-ndi, Pa'i Benítez ndive Arroyo Estero-gui. Ha Betty Acosta y su grupo Exceso de Amor ko árape ñanendive. Ko'ẽramo! Las 4:30 en punto, si Dios quiere, ñaime jeýta ñandive kay'uhápe ko'ẽtĩ gotyo. Oĩ porãpa? La mañana cada día opytáva penendive castellano ñe'ẽme, ñande guaraníme ko'ẽtĩ. Taupéicha, muchas gracias, aguyje ro'e peẽme.